center of the Maguindanao del Sur Islamic Center. Takbir! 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 Okay, kagina ka maitu na di ku renggan sa microphone. Okay, nan den. Panuliman kanu bua ka bagawan ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya den pagan-paganayan sia, kagina ulan-ulan u Ramadan na ulan-ulan a barakah. Langun a dua pedtaliman na Allah kanu nia ba a ulan-ulan. Pagan-paganayan sia a indua tanu sa Allah, manga pagali tanu nia a manga abroad a bagilay salkitanu. Katawan ku galasay su pamusungan nu sa taremu kanu inged nu. U di kena bu sabap kanu kapasang u kapaguyag tanu, malegen man pengganatan su dalpa, malegen pengganatan su pamilya. Katawan ku isa den sa kapagilay nu salkami, gesegan i taremu kanu inged nu. Ya nami makasuli salkanu, kandua nami sa Allah sa makapantiali kanu sa madakel a halal, endu makauli kanu sa inged nu sa kauman nu pamun su manga suled nu atawa ka su manga lukes nu. Allahumma amin. Ikadua a indua tanu sa Allah, na aden isa a kadtalu ni Ibnul Qayyim. Sa umana bu ka katawan ku, tig i Ibnul Qayyim, u endaw kanu manga dua ku i talima na Allah, na ya ku indua sa entu ba su manga kamal embuatan sian na gilek kanu Allahu Ta'ala. Ibnul Qayyim, u aden bu tig nin dua ku a katawan ku sa entu ba i talima na Allah, na ya ku idiken sa entu ba a dua ku, asal ka matalima na Allah, embuatan na gilek su manga kamal lu kanu dalpa nin. Alhamdulillah. Samaya ke ku na da pun man sia kamal. Ka ya pun marakel na kuamal. Kagina aden matun taw saguna a kuamal. Sabap sa malubay su gilek kanu Allah. Sabap sa malubay su gilek u kuamal kanu Allah. Aden antu na dikena ya nin bu tagun su kawagib u marakel a taw. Aden antu na apia su project a suminto a bubus, sambian sa hollow block, ka endu gay perintanan paguyut. Ampun bua, ka da bu man kuamal sia. Ipendua ku sa Allah i suled ku a nia si Datu James Meluk, hafizahullah. Sa enggan nu Allah, sa umana nu Allah i langun a makapia kanu ginawa nin. Abgubun. Ikadua na indua tanu sa Allah i suled nin a nia, in-appoint a board member a Maguindanao del Sur, da salakaw, ya tabia na si Datu Taharuddin Frank Meluk, hafizahullah. parihalan silan na Allah. Kagina nia ba a mama na marakel den i manga da'wa a pakadtatagapra kami, sabap bu bintu ba kanu kapedsupport sa panun i kapasabut kanu tau sa kanu agama tanu agama Islam. Upama ka ilen tanu kadtalu ni Ibnul Qayyim, waren bu dua a pedtaliman na ya ku indua santu ba su manga kamu. Na maitu bun ba saguna indua tanu sa Allah su manga kamal tanu. Pangenin tanu sa Allah na kaumanan su gilek nilan kanu Allahu Ta'ala. Kagina di gaid makangguna i kamal ba nia u da gilek nin sa Allah. Maya ba sa Datu Piang. Datu Piang. Katawan tanu nia ba i pinakamasela a munisipyu. Kasakup nin i taman a Gensan. Gensan na ya nin ngala na Barangay Rajah Buayan, Datu Piang, Cotabato. Da pan mambarbara. Datu Piang, Cotabato. Da pan mambarbara. Guna makua na magukag su manga datu. Ka enduken ka ya pakabedtu sa Rajah Buayan i Rajah Buayan, inunta na kena ya bu datu i Rajah Buayan santu a dalpa. Na maya i yaw i rajah ka Buayan. Guna su bagiseg, inawa menem su Buayan ka gangalimbul su manga datu. Ya menem inisambi u nasa di gangalimbul su manga datu, na maya ya marakel sia a utan atawa ka kayu na Dadianggas. Na entu menem ba i inibedtu lun na Dadianggas. Kagina pamagukag su manga datu sabap kanu ngala nu dalpa. Guna nilan pegkaluta si General Santos lu sa Cebu, naka-38 lagun den i kinapatay nin. Inimbalingan nilan lu sa Dadianggas, nakadunggu alas 4 sa malulem, inibarid nilan i ganat sa Dadianggas, taman a Tacurong, inibarid, linamansuk su sia na sakakayu, nan sa ligid a kalsada, inilibet, endu i kinauma sa Tacurong, inimbalingan sa Gensan, naka-38 lagun den kinapatay ni General Santos, kinalut, ka lu inilebeng sa Dadianggas, guna nilan makalebeng, inawa su Dadianggas, ka sinambian sa General Santos City. Bali natagak den su Rajah Buayan. Pipiya ba entu ba na Datu Piang. Guna tu menem makambakuit lu sa Kiluran, pinagatul nilan den menem i makua su Kiluran City den a maitu i Dadianggas. Guna tu matagak menem na nia tanu sa Kiluran. Inawa menem su ngala a Kiluran. Sinambian den menem sa Coronadal. Natagak tu den menem. Nia tu nakabawang menem sa Tacurong. Inawa menem su ngala a Pamasan. Ka sinambian den menem sa Tacurong. Langun a nakua nilan a pipiya sa Datu Piang, mimbaluy a city. General Santos City, Coronadal City, Tacurong City, pipiya sa Datu Piang i namba. Ugaid na su Datu Piang, pedsambi-sambi i kamal nin, pagidsan tu a Bangsamoro, di gailay i gaumbal a city. Dadianggas, city, Coronadal, city, Tacurong, city, Datu Piang, ala city curfew den. Ngintu, kagina ya problema. Bantangan ta i bitiala ka ginawa nu kapinasela ku. Panun i kagkapia nu dalpa, tabia bu. Amaingka su kamal ka da gilek nin kanu Allah. Ka amaingka ya kamal kanu dalpa, na ya mabagel i kagilek nin sa kaluma nin kumin kanu Allah na di gkapia su dalpa. Tanudi nu a. Dikena menem i pegkagilek i kaluma. Di ka pegkagilek i na. Paita bena. Na nia ba puasa. Tanudan tanu, nia ba puasa. Ngintu ka pebpuasa ka? Kagina endu ya nengka gakua na gilek nengka kanu Allah. Linabit u Allah, Suratul Baqarah, ka-183 ka ayat. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum, la'allakum tattaqun. Pibpaligutanan ku sa kapuasa mabun su nangauna salkanu, la'allakum tattaqun, ka endu kanu pembuatan na gilek kanu Allah. Enduken? Nasisita tanu su gilek embuat kanu pamusungan tanu. Enduken? Kagina da makasolve kanu langun a lidu na ginawa tanu, da makasolve kanu kapasang a gatamanan, ya tabia na embuatan ka na gilek nengka kanu Allah. Ilay nu a. Umana bu sa maya ka aden gilek na di tu man makatitimba ka. Kagina aden gilek. Ugaid a sabap sa da gilek, na ngin a ngguya tu saguna, ya pantemu ya ta gatimbakay sundalu kuminu, ya ta pakatimbakay Bangsamoro versus Bangsamoro. Enduken? Sundalu i makatimbak aku, masugat aku, matay aku, sahid aku. Sundalu i makatimbak aku a makaatras aku, i-clearing nian i langun a walay na sibilian antu ka pambalinganan su sibilian. Bangsamoro sa Bangsamoro, nakadadel nin i kaped nin, guna kuan nin i manga walay na sibilian, lu den su pembidsuan, lu den su apia sa lidu ta pegkuan, u aden bu manu kabendem a begam tu ba na kuan nian bun. Manu ba i kagapia tu maitu ba. Ilay nu i kapasang a katitimbakuan a Bangsamoro versus Bangsamoro. Petitimbakuan ini. Nasisita na su gilek. Kagina amaingka nggilek den su manga manusia, inibasar a Allah, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Entain i taw a kagilekan kanu Allah, ipasen ku, tig u Allah, kanu mapasang a manggula, dunia, kubur, taman sa kabangarap sa Allah, ipasen ka na Allah, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Rizekian ku pan, tig u Allah, sa di nin magkila-kila i kadakel antu ba a rizeki. Endu ba entu ba sabap? Sabap entu ba kanu gilek tanu kanu Allah. Na kauma i Ramadan a nia, nia ba i ipegkamanga tanu kanu gilek tanu. Upama ka ilen tanu na panun ba i kasolve, panun ba i kabubu sa Allah kanu rizeki tanu, ya madakel salkitanu na di pedsambayang. Nia nin amar, na kauma i Ramadan, mapia a ulan-ulan. Na kauma i Ramadan, madakel pun salkitanu, ya nin bu kadtarawi, ika-1, ika-2, ika-3, ika-4, taman bu sa ika-5. Ka amaingka mapasad i ika-5, di menem edtarawi, sakali bu edtarawi, amaingka satiman bu i nasama ku Ramadan. Panun ba i kabukat a Allah kanu rizeki tanu, na kauma den i Ramadan a nia, na ya pun madakel salkitanu na di pun pedsambayang. Kauma bantang antu sa maya sa bitiala na langun na nalimud ba nia. Na ya madakel sia ba na kena ba lima waktu ka belimud sa waktu. Kagina matag tu ba kikineg sa manga indawan na di tu penggulan. Ilay nu upama. Sa ya nin amar kanu 2021. Tu ba di tu pakeseg sa kapendakwa. Kaliu pan sa di tu penggulan, aden antu kalipungetan ku pan entain i gasugat a bitiala nami. Na endu i kiug nengka sa. U ga-high blood ka, ma-stroke ka, samambayang aku. Para gagamutan ta i lipunget nengka na di ka makikineg. Asal di ta pakadsakita sa ginawa. Kagina sa maya na madakel bun i kontra ku. Sabap bu sa ngali. Gagontra aku saguna, inia ba i manga kuamal a. Taman sa aden san kuamal a tig nin di nu den mapambabalingan sia si Sagir. Kagina a gabi a pinanundug aku nian bu a lawa. Ka mailu ka pan sa kami, tig ku, pila ginawa mayor na penu. Tig nin apia manga gambu, tig ku, pila ginawa na lipunget ka den dan. Tig nin lipatanan ta. Endu den ku balipatanan kagina magan i eleksyon. Basu. Nia nin bu nia kapedtalu na ipapedtitu bu. Dikena ya nin kapedtalu sa ngintu pangataken ka. Di, ugaid na papedtitun ka. Ka marakel ba i galipunget. Malipunget i nia ba i manga kuamel. Kagina upama ka ilen tu i manga kuamel saguna, Allahu Akbar. Aden manga kuamel saguna da program nilan sa kinauma na Ramadan. Enduken, bangandam sa kebran, mauget pan election, sakali pan sa mana mubut sa kuita, mauma i 2025. Aden sia ba matunu a masgit. Asu bali karake ipabuka. Ka uman i isa bagapas ka mapabuka ka agama. Taman sa manangila, endu sa ni marakel i pedtarawi lun. Na melu ba, yu menem ba edsambayang. Kagina u magusa umulto sa maya i Ramadan sa temundug a nia lagun, na ya tanu Ramadan na first week a March, bagunuta, March, April, May, election den menem. Kapamana. Paita ba na sia. Tu ba nia saki sakali ku bun gastu. Mauma i 2025. Kapapait kir menem samba. Katawan nengka mayor, Ramadan anniversary na Quran. Linabit u Allahu Ta'ala sa Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Ulan-ulan nu Ramadan, initulun nami, tig u Allah, su Quran. Ya kaped a kahanda inatulun sa Quran, هدى للناس, ipedtutuyu kanu manga taw. Apia maya ba sa kami a kapasangan ka pendakwa. Enduken, aden antu a di ka makandakwa lu i kabagisiuan ka, di ka makandakwa san i kabagisiuan kami. Menamba si sagir bana na ustad si kuana. Yu ku menem makandakwa, si sagir bana na ustad si kuana. Aba, apia su Quran na ibagamung nin sa kanu kapedpulitikan. Subhanallah, anggapi ka imulkan na Allah amengka di ka edtaubat. Marakel ba na i galipunget, kay sambi nia ba galipunget a manga kuamel a. Di ba na ba? Malipunget a ba na. Di nengka bu katawan u galipunget ka na sabap bun sa leka. Kena sabap sa laki. U gasakitan i tangila nengka na mas gasakitan i pamusungan ku. Enduken, ka tangila bu, ya kiyapusung, ka matag ku gakineg i aden ya kinaraku ba san makua. Mas masakit intu. Inibren ka den ba san i 4Ps a nia. Pinatusan ka pun i senior citizen. Kaliru sa ginawa, paita ba na lini. Na, masuk galipunget si Sheikh Marhan. Katawan nu, di nu ibuyagit i dua kataw a nia. U galipunget ka saki bu. Di nu ibuyagit i dua kataw a nia ka kena mengali nian saki a. Saki a na bedtuan aku den sa menan i ustad a mauget i ngali nin. Na nakapagalung aku su bantay. Saguna ku mailay mamagidsan antu bu, mas ente bu nia kamawag i ngali ku a nia. Na ikangga ku ba, mayor, pedtawagan ku sekanu a manga mayor. Enduken ba i masela i gastu nu sa anniversary na dalpa nu enggu anniversary na Quran? Endu san ba i masela i gastu nu? Nakauma i Quran sa Ramadan, ilen ta kun ba ngin a matikan ka gemastu i tamuk nengka sa lillahi ta'ala. Atawa ka ya masela i gastu nengka amengka anniversary na dalpa nengka. Ka amengka anniversary na dalpa pedtawag sa artista. Apia antu ba i artista di nami kepengan sa sarka. Pakateke bu na sa nanama. Pedsarka sa artista na dipindi sa talent fee, ngin i taman a kasikat na artista. Karena antu a pakagaus enggaga 3 ka milyon sa kamagami. Sekami na pendakwa kami amengka nakauma i anniversary na Ramadan. Masela na inggay 10,000, pidsan bu na di nin pun matalima ka pedtaggawa na inukitan nin pun. Allahu Akbar. Kena ku ya kapedtalu sa nia pakasela nu i idsadaka sekami, mayor. Ugaid na ya den ustu, amengka masapindit su kapagagama, di ka ipapenggeram sa lekami, ya masla i alaga nin sa leka i manga taw artista, na murka na Allah kumin kanu manga taw a bamayapat kanu agama. Di ka gaid ipapenggeram sa lekami. Kemua sa artista, kemua pun sa banda. Pedsengal. Banda, banda, lu sa naraka nakabanda. Kagina su setan, ilay nu pamana ka setan. Da bun sia bamiyug a bedtuan sa setan. Da. Ugaid na katawan nu, taw a madengki na da mbiraya nin sa setan. Linabit u Allah sa Qur'an, "فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم." Surat An-Naml. U batian nu i Qur'an na lindung kanu sa Allah bun kanu manga setan a peragiamen. Inisugu nu Allah lindungan su setan, maitu bun ba i kinasugu nu Allah kalindung sa taw a madengki. Ngin i pidtalu nu Allah? "ومن شر حاسد إذا حسد." Lindung kanu sa Allah kanu manga taw a madengki. Ha? Madengki a di miyug a katumpukan. Madengki na di miyug a maawa sa lekanin su mapia, ya pan mole ya nin kalimian na di den lekanin katumpukan. Namba i taw madengki. Na ingat kanu manga babay a. Ka di kaw miyug a tumpukan. Sa aku i nan a bitiala man kapagayuma, ha? Ugaid na papagimamanen ku bu. Aden pan a nia anniversary. Liu sa artista, liu sa banda. Ngin i ikatelu? Pegkua sa manga mutia. Su kamel a pedtuli ka uman magabi kapabrampa. Sa mana na ya bu tinaguban a nani. Ilay ka si kamel ka endaw nin kabagilay na pedsepa-sepa. Mana pakailay sekanin sa yapitus. Apia su consolation prize, uba na di nin pun kapengan sa sadaka. Ka su rama makataban na enggaga 30,000. Sia sa kami enggaga 2,000 bu. Makatab pun sa nan. Liu pan sa nan na kalipungetan ka pun. Nu kumba? Katawan nengka entu ba apia kapedsengal bu. Ngin i pidtalu na setan kanu Allah? Suratul A'raf. Ngin i pidtalu na setan? قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Ya Allah, kagina ka nalipungetan aku nengka, pasiben ku su langun a ulipen nengka kanu lalan nengka a matidtu. Pasiben tau nin langun. Na ngin i pidtalu nu Allah kanu setan? Suratul Isra, "واستفزز من استطعت منهم بصوتك." Hay setan, tawag ka i langun a ulipen ku anan sa endaw i magaga nengka mapasibay, ya nengka itawag lun na suara nengka. Guna pembitialan nu manga ulama ngin i suara na setan. Na namba su kapedsengal. Ngin i suara na setan? Nan su kapendayunday. Ilay nu ba i kapendayunday a. Allahu Akbar. Nu pamaibunta i babay nan, ka ya nin bangga, langun a pakisandagan. Na bagatal na enggaga 40 i garat. Na ilay ka ren kapembastusen na enggaga dua kataw a mama. Ya katatapan sa babay a nan a pendayunday aden kaluma nin. U di kena bu su kaluma nengka bay, dayus, da kanaman nin a mama. Panun i katika nin sandeng-sandeng kanu babay a kaluma nin sa pembastusen na dua kataw a mama? Da kanaman nengka. Ngintu ka di ka kamartabatan? Na ilayn tanu kumba. Aden menem manga taw a pedsengal. Allahu Akbar. Aden pan a nia sengal tindikasan. Subhanallah. Saguna na nakatulun den i Qur'an. Ngin i mapia ka nakatulun i Qur'an, bag-anniversary ka, tamat ka su Qur'an. Na ustad, panun i nia ka di aku mataw matia? O kena ku problema ina, kena na problema. Ya ku nengka bu yagite. Na mapia lagi no saguna ku pan nasabutan. Na ya ka ngguya, u di ka pakagaga pedtamat sa ngali na apia ya ka patamat a tangila nengka. Si Imam Shafi'i, amengka makauma i Ramadan, da pembatian a kitab, ya tabia Qur'an, na kagos i tudtulan kani Shafi'i, amengka makauma i Ramadan, pakaduan nin gatamat i Qur'an sa dalem a kagagabian. Sia sa lekitanu a matag nakaseguna, da makatamat. Aren antu sakali pedtamat a minatay. Na pambaka nakauma menem i manga pandita nia. Sia pandita sadaka. Hay, pau ya pepatay mapuy posisyon nin kati masabi nia ba sadaka. Taman sa aren antu a liuma tu matay sa Quran, kaginintas i cakajudzu. Bagamung. Ya nggatalima pegkebut-kebut a pembatia. Dikena ka ya nin bu pembatian. Ya Allah, sabap sa kabarakat a Quran na pakarakel-rakel ka i makasadaka sa laki. Allahu Akbar. Maya ba. Ilay nu man i taw a minatay ka u di bun makikineg sa Quran u bibiag pan. Di ka pembatia sa Quran, ka endu pembakikineg kami pepereng, apia su pakele di makikineg sa Quran. Na saguna nakauma ren i Quran a. Ramadan den saguna. Na ya ren ustu, u di ka pakagaga pedtamat sa ngali nengka na tangila. Tangila i patamat ka. O panun, ustadz? Apia lu aku sa parian a temamat aku sa maikineg a. Di, u di nengka menem gagaga, pangeni ka i masgit anan a sakagiudz i kapedsakebi. Uman tarawi, sakagiudz. Enduken, Ramadan na 30 gay. Quran na 30 kagiudz. Ya nengka kapasad kanu Ramadan, alhamdulillah, natamat su Quran sa tangila. Ugaid a di tu menem ba nia bagapraktis. Sa uman-uman sa kamagabi a sakagiudz. Enduken, makayat sa nanam si imam. Ka ya kadsalam i imam, assalamu alaikum, assalamu alaikum, a da ma'mum nin. Kauma nin sa minuli. Ka tig nin subenar na kayu menem intu. Na ya pan masakit a indawa nin pon. Temundug a magabi, midsa, endu kapedtarawi, tig nin samba sa nan nia masgit, tig nin makadsenit ka. Kagina gabi a 11 kami ren nakaliu. Ugaid na pele ka sa basketball. Ka di gutemen, di tuatur, di mapok. Na ngin paper a program a manga mayor, aren bu manga mayor a kena menem angun. Anniversary na dalpa. Aren antu apia bakla bagumba na papegkuntisen pon. Sia ba sa Datu Piang a marakel benal i bakla. Inia pembabantang ataw. Kagina di man makangguna i agama amengka di nengka kadtalu su bantang. Bagimatayan ka nia menem. Ha? Da problema. Kaya nguna bagimatay na matay bu man. Yu ke bu kukum taya i. Ha, nia karen, brother. Yu sa dunya mategas ke kini maya kun ka. Saguna, sangka makadeposito sa naraka sa kinalu ku sa surga. Na, da problema. Endu ka sa di ka kagilekan kapatay. Kena ku ya kapedtalu sa nia di aku kagilekan. Ku makineg ku menem i da ka ba ukit sa i kabagayanan ka buneg aku, u aku ba mukit. Ni ku ni sa kukitan ku ka gadia ba. Marakel pan a benal nia manga babay. Di ta papedtitun. Da ta pun mamabay sa. Katawan nu enduken, nasisita manggera a tinituanan kanu manga babay, enduken, amengka ya tanu ilen saguna i di nu kapedtitu, aren bun sia ba sa kanu saguna bu tendung na magantu a di manebtendung. Na, kabuati nu bun a. Kagina ka maitu, nakauma i Ramadan, na ngin a ipag-anniversary tanu sa Ramadan, kaisa na batian tanu su Quran. Batian tanu su Quran. Ha? Langun ta ba nia mamatay langun. Langun. U di nengka ren magaga sa mana kani Imam Shafi'i a pakadua sa kagabian, apia makaisa ku sa surga na. Ikadua, pamakutan tanu sa Ramadan na kandua. Kandua sa Allah. Kagina su Allah na subla i kalimu nin. Ngin i taman a kalimu nin, kalipungetan nin su ulipen nin amengka di mangeni kanu Allah. Ka ba, kena mana manusia. Pangeni ka makaisa da taw. Yu sa ikadua menggay malibeteng den. Yu sa ikatelu antu magena, katianu te waraku sia. Ba. Ha, tongan ka di ren sumumpat. Allahu Akbar. Kagina manusia. Su Allah, emban ka nin kalipungetan amengka di ka mangeni. Ikatelu, pamakutan tanu sa timpu na Ramadan. Pidtalu a nia a kapanadaka. Aren menem antu a mamagarung aku man. Pembitialan nin geri sa reka ka sa kadsadekan. Ya bun katatapan a pedtalu sa namba number a aden i pedsadekan nin. Ka amengka manga taw, aden i pedsadekan nin na di malemibak. Ikadua, da bun ipedsadka nengka na pendusa ka pan. Ya menem temu i tana ka ren. Ku ren menem ipedsadka nengka na sumba ka ren si ustadz a nia, sian sa kani sheikh. Sumba ku ren san. Amay menem ka ibagamu aku nu na mapia ba. Na nia ba i telu timan bu nia embitialan ta. Kabatia sa Quran, kandua. Na ya ku mapangeni sa lekanu, magaga ku mangeni sa lekanu, di kanu bu kakulangan. Uman-uman magabi, indua tanu su manga kamal tanu. Ya Allah, papamagayun ka ren su manga kamal ami. Ya Allah, embuatan den na gilek su manga kamal. Kagina amengka embuatan na gilek ren su kamal na insya Allah nan pan ba kagkapia tanu ren, ya Allah. Ka nia mamba i ped a nia kapegkamiskin tanu kagina ya marakel a kamal na da gilek nin sa Allah. Di ren makaidsan a kamal. Ngin a uras a nauma ren i waktu kadsambayang antu? Ugaid a ya tatap a kaidsan nin, 3, nakauma ren i era. Allahu Akbar. Ino ba? Kagina kamal saguna tabia bu a mana ilmu na baku, kasangulan, katalikuran, kawanan, biwang, da talibet panasa makakalut. Nia ba su bayu ku i Bapa i Talumpa. Ngin a inimbayu ki Bapa i Talumpa sa manga kamal a rigosu. Tig nin, kumawit a kumawa, mamia manguya ka pa enggan pan aken wapo na mangami-ngami pon. Rigosug. Kagina kemua ren su kaluma na kemua pon su kaluma na kemua pon su manga wata. Allahu Akbar. Bastante ren anak ku amal. Na ya ku mapangeni sa lekanu, indua tanu su manga kamal tanu. Labi-labi ren amengka bagu tanu pembuka. Ya Allah, pambuati ka ren su manga kamal ami sa gilek sa leka. Ya Allah, pambuati ka su manga kamal ami sa makapamagayun sian. Iganat ren kanu gobernor tanu sia sa Maguindanao del Sur. Apia entain a manga kamal, pangenin tanu sa Allah, embuatan sian tanan a gilek. Kagina gabinasa ren su inged tanu amengka da den sa lekanian su gilek nian kanu Allahu Ta'ala. Masuk gali pungatan aku na uda. Delikado ini. Aden antu a pinayatuan aku nia. Aden sinemugu ku nasa nia. Aden sinemugu. Da problema. Spoiler ren man kamal. Da ku banugu sia sa uled. Kari tagay pakadaw ka bangbut. Ya ku mapangeni sa lekanu, indua tanu su manga kamal tanu. Su manga taw a mapia bun i kapegkamal nin, pangenin nami sa leka ya Allah, palalayun ka ren su kapia nu kapegkamal nian. Ka amengka ya tu pan amay a enggulan i embubuteng tu pan na da magkabiktima ya tabia sa lekitanu a pegkamalan. Ugaid na amengka gailay tanu ren i kamal a mapia ren, tana ka ren amengka ya nengka pan ibagatu i sakataneg kun pan menem a ibagatu nengka. Ngin a ikatelu, kapanadaka. Pamakutan tanu i kapanadaka. Kagina katelu timan a nia mapia gaid a pamakutan, aden menem sia itagak tanu a di tanu enggulan. Ngin, manggulan ka ba nia a pedtaliman na Allah sa puasa nengka. Langun na simba nengka di nin taliman. Ngin, kaisa na ash-shirku billah, su manga taw a pedsakutu nian sa Allahu Ta'ala. Ngin a nia ba sakutu a? Aden antu a matagege pedsagayang amengka aden pendagu. Taman sa bagamatan, bapa, ngin a penggedam na wata ku anan? O ya nengka bagidsan i matua na anak na nan i pendagu, ya ka idsa nan i pendagu, tig nengka, hoy, ngin i penggedam nengka? Ya nengka bagidsan i nan i, ila kita ambil dyan. Na ika pa may karupa-rupa ngina. Ka tig nin ya mamba tig nin ya na padagu na nan sa di gangilay. Allahu Akbar. Aden san tig nin na umpak nengka da nengka mailay. Subhanallah. Sinenditan ka pon i da nengka mailay. Na di tu madsasendit aya. May aden san na umpak i na da mailay. Sakit. Allahu Akbar. Seka pe pakilu, apia saki na kaumpak ka da ku bu mailay. Karena antak ini. Ikadua, uququl walidain, su manga wata bagatu kanu dua a lukes. Kaatu na wata sa dua a lukes apia ibudsur nengka pe u nengka sa kasugyud nengka, Da pedtalima na Allah kanu langun a simba. Ha? Ikatelu, su manga taw a di pamagayun. Tu ba apia endaw kun da'wah. Na ya ku ren inda'wa mamagayun tanu. Kagina sandan sa di kapamagayun, ya binedtuan na Allah ku manga taw di pamagayun na entu ba a manga taw na gangamulkan. Linabit u Allah sa Suratul Ra'd, ika-25 ka ayat, ngin i pidtalu nu Allah, "Allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard, ulaika lahumul la'nah wa lahum su'ud dar." Manga taw, da nilan tu man ipasarian kanu Allah, namulkan. Ikadua, manga taw a tinebped nilan su kagkakalimuaya, namulkan. Ikatelu, su manga taw a pendaruaka sa liwawaw na lupa, entu ba a manga taw, wa lahum su'ud dar, liu pan sa mulka, aren pan kambetadan nilan a kena mapia. Ilay nu kun ba, ilay nu ba i manga taw penggrad, ka sia pan sa dunia, masimpit i katamanan. Di makandaralkaw ka magigil kita kiran. Upama ka sia sa dunia gasimpitan ka, sabap kanu di tanu kapamagayun, di ka magid i kasimpit sa leka ka uman ka sa hadapan sa Allah. Wa yufsiduna fil ard, pendaruaka sa liwawaw na lupa. Tig nilan ba pendaruaka sa liwawaw na lupa, kaped san ba tig u manga ulama, su mama a pembabay-babay. Namulkan. Wa lahum su'ud dar. Taman sa entu ba, mawag i kambetadan nilan sa dunia, ya masela na sa gay a mauli amengka di makatawbat. Ilay nu ba i manga pembabay-babay. Ha? Ya ren man maledsik a benal sia sa dunia na CR. Maledsik a benal inan. Baguruan ka, pedtitian ka, pegkelaran ka, maledsik sa maledsik. Ilay ka nia sa manga mall, aren male, aren female. Ilay ka si bakla. Ka di nin katawan endaw ba i urep. Liu sa male, liu sa female. CR su kaledsik nin. Na amengka CR ka maledsik, di den pedtalima kani bakla, ya pan pedtalima i surga. Apia CR su kaledsik nin na di pedtalima sa leka. Na ya ustu na tawbat ku ren. Di aku nu pabetuy. Katiyu ti meli na matuan tu aren si, kena bakla guna si antu. Udan tu si sa unan antu kena kamal guna. Beliputan aku nian. Na kagina ka maitu, marakel pan i schedule ami, nia bun sa sia kania, kaka ku pan sian sa kinagkataw, ya tanu di lipatanan, indua tanu sabap sa kabarakat a Ramadan, indua tanu si Datu James nia, nanggu su uli na nia, si Datu Faruk Meluk, indua tanu sa Allah. Taman kanu manga pamilia nian, ya masela na yugugu. Kaluma ni Datu Faruk antu mitatangguna den sa limu na Allah. Su manga wata, tanuri ka ren. Ka da den ku magabi na Ramadan ya tabia aden pablibri na Allah sa di den makaludep sa naraka. Ngin a talu nu manga ulama, da kanu pedtuyug ku magabi nu Ramadan, ya tabia endua kanu pan. Ngin i pendua nengka, ya Allah, kagina kapablibri ka bun saguna, iyamung nengka ren si ina ku, si ama ku, sa di ka ren mapaludep kanu naraka. Pangenin tanu sa Allah. Langun nu manga lukes tanu paludep ka tanan ya Allah kanu surga nu. Sekami ya Allah, bangeni kami sa leka. Amengka makagkapia pan sa lekami. Marakel pan a Ramadan a ipauman ka na ipauman ka pun sa lekami. Bangeni kami sa leka ya Allah. Amengka kuan nengka su niawa nami, sia ka kua kanu timpu a galingian kami nengka, ka da ren mauli kanu lilini nengka sa lekami ya tabia paludepen nengka kanu surga. Parihala ka ya Allah, su nadsabapan na kinangalimud, mana si Datu James Meluk, nanggu su uli na nia, nanggu langun nian den a edsusuled, nanggu su manga pamilia nian, parihala ka sian tanan ya Allah, kaumanan su gilek ian sa leka ya Allah, kagina endu kami gadtabangan sia kanu kablimud sa kanu manga taw, kanu kapapedsabut kanu agama nengka agama Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.